Мэҥэ Хаҥалас улууһун маҥнайгы Тыыллыма нэһилиэгэр быйыл иккис сылын аһаҕас куйуур олоҥхотун түһүлгэтин тэрийдилэр. Икки күн устата сааскы куйуур иннинээҕи уонна куйуур күн киэһэ саха балаҕаныгар оллоонноон олорон олоҥхо түһүлгэтэ тэрилиннэ. Гульнара Лукманова сырдатар. Саха омук төрүт култууратыгар олоҕурбут үгэс эргиирин тутуһан сааскы куйуур кэмин олоҥхотун сөргүтэн, үүнэр сүһүөх ыччат олоҥхо тыынын, өйүн, тылын-өһүн, ырыатын төрүт үгэһин иҥэринэн, Саха көҥүл айыы киһитэ буола үүнэригэр олук уурар сыаллаах түһүлгэ тэрийилиннэ. Ити муҥхан куйууруҥ диэн уой гэбит. Уой гэбит. Онну дьэ кинини буккуйан балык хостоотоххо хайаан даҕаны сиэр-туом толоруллан хайаан да олоҥхо олоҥхолонор эбит. Ону буоллаҕына дьэ били уу эйгэни кытта алтыстаххына дьэ аан бастакы айыллыы туругар киирэн хаха киһитэ дьэ били хаҥа төрөөбүт курдук сананар эбит. Куйуур олоҥхотун анал аат хаһаайынан Лоомтукаттан төрүттээх Виталий Никифоров буолла. Виталий бэйэтэ олоҥхонон алта сыл кэриҥэ дьарыктанар эбит. Былыр да быйыл да олоҥхоһут диэн аҕыйах, уонна олоҥхоҕо ананан төрүөххэ наада. Олоҥхо диэн устунан бу саха былыргы философията буолар хэптиэ. Былыр былыргаттан кэлбит бу шедевр буолар, оното бу аан дойдуга биллибит, ЮНЕСКОҕа биллибит шедевр. Бу биһиги саха норуот саамай биир саамай киэҥ туттар айымньыбыт буолар. 2015 сыллаахтан Республиканскай общественнай ыччат олоҥхоһут диэн түмсүү тэриллэн билигин отуттан тахса олоҥхоһут баар. Олоҥхоһут ыччаттар сайдалларын, толорор мастарыстыбалары үрдүүрүгэр сылтан сыл олоҥхолору уһаан иһэрин туһугар маннык түмсүүнү тэрийбиттэр. Ол фестиваль оҕолоро улаатаннар билигин бу ыччат хаастарыгар тиийэннэр, били үүнэннэр билигин бу туох буолааччыбыт, ыччат олоҥхоһут буолааччыбыт. Оччону булла бу манна биһиэхэ туох көлүөнэ ситимэ көстөр. Бу курдук икки күн устата ыытыллыбыт куйуур олоҥхото күрэх түмүктэнэн, олоҥхолуур ньыма көрүҥүнэн көрөн анал ааттары иҥэрдилэр. Бу күрэхтэһии көскө кубулуйан сыллата ыытыллара былааннанар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.